kudune lak ndelok ana aku ana Gus Kausar sak panggung ini kita kandhani. Jenengan iku gak ada opsi. Pengen duwe anak sing ngalim kaya Gus Kausar atau sing retak atau yang tidak ngalim kaya Gus Miftah tapi sugih. Gus, niki jembatannya sudah saya kasih nama. Jenenge nopo Pak Giri? Sirotol Mustaqim. Niku Gus, saya minta namanya Donosari, dikasih nama Sirotol Mustaqim, yo kepleset tenan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa azwaji waladi wa dzurriyyati wa ila hadrati Mbah Ki Ageng Muhammad Besari bin Anom Besari bin Abdullah Mursyad. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila hadrati man hadara fi hadzal majlis. Allahumma hdina ila sabili rasyad wa qdi hajatina min hawaiji dunya wal akhirah lana wa lahumul Fatihah. Inna Allah malaikatahu yusalluna ala nabiyya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sallu ala nabi Muhammad. Allahumma sholli sholatan kamilatan taman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu wa tanfariju bil kurabu wa tuqadha bihil hawaiju wa tunalu bihir rahaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal biwajil karim wa sahbihi wa nafasin biadadin kulli malumil lak. Sallu ala Nabi Muhammad. Dumateng para-para ingkang rawuh mungkin disebut siji-siji kesuwen kaya Bu Bupati niku. Buya Kafabe, Gus Kausar, Ning Jazil, Ibu Bupati, PLT. Aja kesusu, PLT. Saha para rawuh ingkang minulya. Niki kula cerita asbabul wurud kenapa terjadi acara malam hari ini. Saya sowan ke Gus Ali Masyhuri Bumi Sholawat jam 11 malam. Saya dimarahi sama beliau. Gus, haule Mbah Besari sesok awakmu gawe acara. Jenengan nak pirsa, sudah 2 tahun saya sama sekali nggak nampak di Ponorogo. Karena aku agak jengkel sama kamu. Terakhir niku kula sowan haule Mbah Ilyas. Masih sama friend Giri. Salah satu usul saya waktu itu kenapa saya agak gondok itu adalah Pak Giri itu kan membuat jembatan dari Donopuro ke Tegalsari. Leres nggih? Saya matur sama Pak Giri, Pak Giri, apa friend? Mbok jembatannya dikasih nama Donosari, gabungan dari Donopuro dan Tegalsari. Mungkin ajeng kula aturke titik supaya Gus Kausar mungkin pirsa cerita niki. Lah, soalnya kula kali Gus Kausar sama-sama kali Pak Giri niku kan punya hubungan. Tapi bedone kalau saya ke Pak Giri itu donatur, Gus Kausar penerima. Nah, kira-kira.
Jarene ning Jazil sing ditampa mung wit-witan. Wit siji tok. Untung tidak masuk gratifikasi ini. Gus, niki jembatannya sudah saya kasih nama. Jenenge napa Pak Giri? Sirotol Mustaqim. Niku Gus, saya minta namanya Donosari, dikasih nama Sirotol Mustaqim, yo kepleset tenan. Tapi saya meyakini bahwa Pak Giri niku tiyang sae, pun kok yakin. Nggih napa mboten? Pak Giri saya napa awon? Saon napa awe? Malah kaya wong mati. Niki wong apik niki. Semoga-moga Pak Giri sae nggih, dijaga oleh Allah nggih. Amin. Nah, akhirnya dengan berbagai hal itu saya memutuskan aku tak raning Ponorogo dhisik, termasuk halnya Simbah 2 kali saya sama sekali nggak hadir. Ternyata Gus Ali niku pirsa. Gus, iki larang mok gawe acara, buyar. Gawe acara. Akhirnya saya adalah sowan Abah Yehuda kepake kali Gus Kausar kula matur. Gus, saya didhawuhi sama Gus Ali ndamel haul besari. Gus Kausar kersa rawuh mboten? Kersa. Kiai Kafabe kersa rawuh mboten? Kersa. Ndelalah Yai Said niku badhe tindak mlebet rumah sakit. Buya Kiai Yehuda nggih ngoten. Mudah-mudahan beliau-beliaunya sehat semuanya. Amin. Nah, kula ngajak Gus Kausar mungkin sing ngaji kali Buya Kafabe sing dongani. Kewajiban saya hari ini adalah wayud karufihi manakibul mutawaffa. Saya akan sampaikan manakibnya Mbah Besar ini supaya anak-anak Ponorogo tidak ahistori, tidak lupa dengan sejarahnya. Saya hanya akan menyampaikan beberapa hal terkait dengan bahasan Besari. Termasuk napa Gus? Mbah Muhammad Besari. Termasuk napa kok kula niku pengen gawe jembatan niku namine Donosari. Karena nyuwun sewu, Mbah Anom Besari bin Abdullah Mursad Tukum niku gadah anak 3, punya anak 3. Kula yakin iki, bulis nggih mboten paham niki. Wong Bupati Anyaran. Yo lah Pak Giri balik ora salah yo ora sida dadi bupati. Punya anak 3. Nomor 1 namanya Mbah Muhammad Besari. Nomor 2 namanya Mbah Nur Sodik. Nomor 3 namanya Mbah Khotib Anom. Lah dalu niki awake dhewe memperingati halnya Mbah Muhammad Besari. Saya ulangi. Kalau ada bahasa Ki Ageng itu nisbatnya pasti Mbah Muhammad Besari, bukan Mbah Hasan Besari. Lah Mbah Hasan Besari niku sinten Gus? Mbah Hasan Besari niku putu saking Mbah Muhammad Besari. Mbah Muhammad Besari niku gadah anak 9. Sinten garwane Mbah Muhammad Besari? Garwane Mbah Muhammad Besari niku putrane Mbah Kiai Nur Salim, Mantup Ngasinan. Asline kampung niku jenenge Ngasinan. Napa dipun arani Mantup? Merga Mbah Nur Salim niku begitu mantepe duwe mantu kaya Mbah Muhammad Besari. Saderenge dados mantune Mbah Nur Salim, Mbah Muhammad Besari niku mondok teng Donopuro kalih Kiai Donopuro. Saking Donopuro ngaji 2 tahun ngantos Mbah Nur Sodik apal Quran. Akhirnya teng Mbah Nur Salim Ngasinan dipek dadi mantu duwe anak 9. Anak sing nomor 8 namine Mbah Muhammad Ilyas. Mbah Muhammad Ilyas niku wonge ganteng, bojone kathah. Tapi sak ganteng-gantenge Gus Kausar ora mungkin bojone kathah. Itulah rahasia kenapa dimanapun pengajian pasti ning Jazil ikut serta. Saderenge kula digarapi kali Gus Kausar ta. Nah. Kula aturi Gus, bukti gantenge Mbah Ilyas niku nggih. Anak nomor 9 Mbah Muhammad Besari niku namine Kiai Zainal Abidin. Nyuwun sewu, wonge cendhek rupane rada elek. Mbah Zainal Abidin iki. Singkat cerita, Adipati Pacitan niku ndek anak wedok ayu. Ngelamar teng Mbah Besari. Mbah Besari mbok menawi gadah jago, mbok anake dirabekke kalih anak kula teng Pacitan. Nggih pun, benjang kula utus. Zainal Abidin sing dereng rabi diutus teng Pacitan. Sing ngancani sinten? Mbah Ilyas.
Begitu dugi Pacitan ternyata nyuwun sewu. Calon mantune wedok niku ora seneng karo Mbah Zainal Abidin, malah seneng karo sing ngeterke. Mbah Ilyas niki. Yang terjadi nopo? Zainal Abidin ngambek. Akhirnya matur kali Ki Ageng, Pak, kula isin teng Ponorogo. Lah ngopo le? Lah kula nglamar cah wedok, malah cah wedoke dipek karo Kakang, soalnya senenge karo Kakang. Mila jenengan rasa kaget, kadang-kadang sing seneng sapa, sing entuk sapa niku nggih biasa-biasa mawon. Nggih biasa-biasa mawon. Lan jenengan sing jomblo-jomblo merasa cintanya tidak diterima. Kanjeng Nabi mawon tahu ditolak. Bahkan 2 kali dengan wanita yang sama. Jadi lah kaya awak-awakmu bangsa-bangsa YouTuber ini ditolak wis biasa-biasa wae. Lah yang penghasilanmu mengandalkan traffic kok. Kowe iki lah oleh duit oke ngenteni aku viral to. Mau potong. Saiki julukanku sing anyar, Gus Hormus. Oke, Gus Hormus Gus. Gara-gara kula komentar Pertamina. Nah, singkat cerita, akhirnya munggah haji niki Zainal Abidin iki. Wong biyen niku menawi tindak haji, bidale bisa 9 bulan, pulangnya bisa 9 bulan. Transit teng Malaysia. Begitu kapal mau berangkat, Zainal Abidin mboten kersa numpak kapal. Akhirnya nopo? Manggon teng masjid. Soale isin menawi kundur Ponorogo, diolok-olok kali wong Ponorogo. Mergo cintane ditolak kali anake Adipati Pacitan. Singkat cerita teng masjid delalah. Ratune Selangor niku duwe anak wedok, anak tunggal, loro, woro-woro. Sapa wae iso nambani anakku bakal tak pek mantu yen lanang. Yen wedok tak pek anak angkat. Sing nambani sinten? Mbah Zainal Abidin. Singkat cerita, Zainal Abidin akhirnya menjadi Raja Selangor. Jadi Ponorogo niki ampuh. Turunan Tegal Sari iso jadi raja teng Malaysia, teng kerajaan Selangor. Makanya dulu sempat Mbah Ijuk ya, utusan dari Selangor datang ke Tegal Sari untuk mencocokkan nasabnya Mbah Zainal Abidin. Nah, puncak kejayaan Ponorogo, nyuwun sewu, puncak kejayaan Tegal Sari niku teng Mbah niki. Teng Mbah Hasan Besari. Mbah Muhammad Besari niku wong ganteng, bojone kathah. Bojo nomor 1 niku namine BRAY Murtosyah. Niku anake PB keempat Paku Buwono 4. Napa kok iso rabi kalih niki ceritane ngoten? Nyai Murtosyah namanya, Bendoro Raden Ayu. Ceritanya ngeten ning Jazil, niki lucu nih. Tegal Sari itu waktu itu santrinya 15.000. Nyuwun sewu, Anda sebagai orang Ponorogo harus bangga nih. Santrinya 15.000. Selain menjadi pemimpin pondok, Mbah Hasan Besari niku juga menjadi lurah. Karena begitu besarnya pengaruh Mbah Hasan Besari, Ratu Solo niku curiga Mbah Hasan Besari ini menerapkan syariat Islam di Tegal Sari. Akhirnya nyuwun sewu Buya ditangkap karena ini nggak sesuai dengan budaya keraton. Mbah Hasan Besari ini badhe di penjara di Sumatera. Begitu diunggah ke teng kapal, setiap kali Mbah Hasan Besari niku munggah kapal, kapalnya mogok. Mbah Hasan Besari mandap, kapalnya urip. Munggah meneh, mati meneh sampai ping 3. Akhirnya ditahan teng Masjid Kasunanan Surakarta Hadiningrat. Bulan Maulud santrine Mbah Besari niku tindak teng Solo merayakan Maulid Nabi. Pas Mahalul Qiyam sing mimpin langsung Mbah Hasan Besari. Mbah Hasan Besari niku suarane apik. Lah Mbah Ilyas niki ganteng, Mbah Hasan Besari niku suarane apik. Begitu Mahalul Qiyam, BRAY Murtosyah niku krungu suarane langsung jatuh cinta. Matur kalih ramane, "Pak, lak kula mboten dirabekke kalih tiyang niki, senajan to kula ora ngerti rupane mendingan kula mati." Lho, kok ana wong gandenge apike kaya ngono? Urung ngerti rupane jek krungu suarane langsung jatuh cinta. Mila bola-bali kula matur, wong lanang kuwi kelemane ning mata, wong wedok iki kelemane ning kuping. Ayo. Wong wedok iki krungu suara apik langsung wow. Lah wong wedok tergantung kupinge. Mila nyuwun sewu, napa kok wong lanang niku pinter ngerayu? Soale wong lanang ngerti kelemane wong wedok niku teng kuping.
Makanya banyak perempuan yang termakan dengan lidah buaya. Kenapa perempuan itu senang dengan lidah buaya? Karena perempuan tahu bahwa lidah buaya itu banyak manfaatnya. Sing ngajitan iki rabi Bu ya. Begitu rabi diwenehi gelar namine KPA, Kanjeng Pangeran Arya. Duwe anak namine salah satunya adalah Cokronegoro yang kemudian menjadi bupati ketiga Ponorogo. Cokronegoro duwe anak namine Cokro Asemino, Amiseno, duwe anak namine Hos Cokro Aminoto. Niku putune Mbah Hasan Besari. Santri sing kondang sinten? Ontowiryo. Nama Islamnya sinten? Abdul Hamid. Niki santrine Mbah Hasan Besari. Nama komplitnya sinten? Kiai Haji Bendoro Raden Mas Abdul Hamid Ontowiryo, Mustahar Heru Cokro, Senopati ing Ngalogo, Sayyidin Panatagomo, Amirul Mukminin Khalifatullah Tanah Jawa, pahlawan Goa Selarong, Pangeran Diponegoro. Sing langsung apal tak kayak sejuta. Apal, ora apal. Kiai Haji Bendoro Raden Mas Abdul Hamid Ontowiryo Mustahar Heru Cokro Senopati ing Ngalogo Sayyidin Panatagomo Amirul Mukminin Khalifatullah Tanah Jawa pahlawan Goa Selarong Pangeran Diponegoro. Apale Diponegoro. Nama lainnya siapa yang menjadi santrinya Mbah Hasan Besari? Bagus Burhan. Nama kondangnya sinten? Ronggo Warsito. Termasuk mengenai dirunut ke bawah Gus, termasuk niki sing gawe hari pendidikan niki. Ki Hajar Dewantara niku mungkin nasab ilmune nyambung. Sing niku lho, ing ngarsa sung tulodo, ing madya mangun karsa, tutpuri handayani. Kuwi mbiyen, saiki wis beda. Ing ngarsa numpuk bondo, ing madya mangan kanca, tutpuri golek rai. Kula kira wis suwe ra ngaji to. Sing ngoyak-ngoyak kula kek ngaji meneh niku sinten? Nggih Gus Kausar niki. Gus. Mbok ngambeke rasa suwe-suwe. Saiki ngaji yo meneh. Kula ki mun wegah nggih Bu ya. Lah sakniki kula niku lak ngaji malah masih tombok kok Bu ya. Apa rumangsane bengi iki sing bayari bupati? Aku kabeh Bu ya. Jadi Gus Kausar niku ning jajil wae kali kula. Ayo toh bro, ngaji ning desa-desa meneh. Aku lagi matur. Kalau Gus Kausar, aku wis kuwesel bro. Maksud kula ngeten nggih. Kula ajeng ngaturke salah satu keistimewaan Mbah Hasan Besari ini. Waktu itu beliau itu enggak terpengaruh dikatakan menerapkan syariat Islam macam-macam. Soalnya nyuwun sewu, mungkin kula ngira-ngira nih. Mbah Hasan Besari niku putune Mbah Muhammad Besari niku. Gadah prinsip. Teng kitab Mukhtasar niku ngeten, Minhajul Abidin. Wa'lam anna aksaron nas innama halaku li khaufi madzammatin nas wa hubbi madhihim. Hari ini awal kehancuran itu karena dua hal. Yang pertama apa? Li khaufi madzammatin nas, takut dicaci maki, takut dibully, takut dikomentari. Nomor siji. Nomor loro napa? Wa hubbi madhihim. Seneng dipuji. Mbah Hasan Besari ini mboten urusan. Mau puji karepmu ora karepmu. Akhirnya ditangkap kali keraton Solo niku ceritane. Tapi dadi wasilah dadi pek mantu niku. Lah kula dhewe sakniki ngoten, kula niku men mboten urusan. Kula lak wayaran kali Gus Kausar niku. Wis Bros, aku tak rasa ngaji wae. Mila kula niku mboten seneng begitu posternya pengajian delu menika ning Jazil diunggahke. Dibanding-bandingke penggemare Miftah, penggemare Gus Kausar tak kandhani. Kowe kudune lak ndelok ana aku, ana Gus Kausar sak panggung ini kita kandhani. Jenengan niku gak ada opsi. Pengen duwe anak sing ngalim kaya Gus Kausar atau sing retak atau yang tidak ngalim kaya Gus Miftah tapi sugih. Jenengan kudune niku rasa banding-bandingke tapi duwe pilihan. Mila kula niku gak ada prinsip.
dadi wong alim supaya manfaat karo ilmumu utawa dadi wong sugih manfaat kelawan bondomu. Lah kowe ora ngalim ora sugih dadi wong apik. Lah wis ora ngalim ora sugih ora apik dadi wong sing meneng. Saniki lak cilaka wis ora pinter ora ngalim ora apik cangkeme cerewet. Enten mboten sing model ngoten niku? Kowe kudune, oh, aku duwe cita-cita lah, nomor 1 prioritas. Ya Allah, moga-moga anak kula ngalim kaya Gus Kausar. Ngoten niku. Umpama kepepete ora alim kaya Gus Kausar, ya Allah, umpama rada goblok kaya Miftah kaya ya Allah, minimal jenengan dadekke anak kula kaya Gus Miftah tapi sing sugih. Niku lah pilihan, ora kok malah mau banding-bandingke. Sing cilaka iki kowe dadi kaya aku ya ora iso, dadi kaya Gus Kausar ora iso, cangkeme isone mung banding-bandingke. Wong ya teko. Ya melu bengok. Jilbabe coklat. Eta. Kula cerita kali Gus Kausar. Gara-gara takoni kali Mbah Lukman apa sapa kula ki lali. Gus, kan Gus Kausar ngomong ngene kali kula. Anu ya, Gus Miftah iki lak sing rada aneh, kuwi langsung viral. Tapi lak sing apik, kaya berbagi ngumrohke wong, ngumrohke guru, kuwi ora tau viral. Gus Kausar iki. Apa to, Bro? Kok sing rada aneh-aneh jenengan cepet viral? Lah iya lho Bu ya. Kula ki ngomentari Pertamina. Sing ngomong Bahlil ora viral, sing ngomong Pak Sugiono ora viral, sing ngomong kula nggih viral Bu ya. Pokoke cangkem kula niku bakat viral. Niku lho. Lah. Dadi ngeten. Kula niki jujur mawon nggih. Kula niki bar kula meringati 100 harinya Bapak. Kula matur ngeten kali Gus Kausar, kali Gus Fahim, kali Gus Salam. Kula matur ngeten. Napa kok kula niku selalu viral sing bangsa-bangsa rada ora enak? Sederhana mawon. Wong-wong niku mboten siap nampa kula, Bu. Termasuk Gus-gus kiai-kiai niku mboten tak iso nampa kalih kula. Lan jenengan-jenengan sing kanca-kanca kula ngene iki malah iso nampa. Lah sing bangsa-bangsa wong sing sok ngalim-ngalim niku ora iso nampa kalih kula. Soale napa? Miftah niku ditakdir ora tek pinter, malah cenderung goblok. Bapakne kiai desa, kiai kampung. Nggih to? Delalah kula dhewe mboten tek pinter. Pondok kula pondok cilik. Kok delalah nasibe apik. Viral, sugih, kancane presiden. Sehingga nyuwun sewu, ada banyak alasan untuk nyerang saya. Ana wong desa kok. Umpama nasib kula niki nyuwun sewu. Ditampa kalih Gus Kausar. Ora ana sing wani mbuli. Ngalim, pondoke ploso, anake Yai Huda, ponakane Gusmi, putune Mbah Jazuli. Sapa sing wani? Sapa sing wani? Ora ana, langsung ngapunten Guse. Kualat. Delalah duwe bojo ning Jazil lasem. Putune Betara Katong. Jadi mbahe ning Jazil niki nyuwun sewu, nasabe sampai Mbah Betara Katong. Kula nyejarake Mbah Betara Katong kula nggih sak. Malah kula cerita, napa wong Ponorogo niku wedi kali Jumat pagi. Soal niku geblake Ki Ageng Surya Ngalam. Niku musuhe Lembu Kanigoro alias Betara Katong. Lah tiba geblake Surya Ngalam niku dina Jumat wage. Mila napa wong Ponorogo sing awam-awam niku mengatakan bahwa hari nahasnya orang Ponorogo itu Jumat wage. Ceritane ngoten niku. Wah, apal mau cah Ponorogo, Bro. Malah. Lah sing kula niku malas ngeten Gus Kausar. Kok aku akhirnya mualas mriki. Mbah Icu, Ibu Bupati niki dadi seksi. Sing bangun makame Mbah Besari niku kula. Kula niku mboten urusan. Jenengan niku ngakoni kula putune Mbah Besari napa mboten, kula ora gagas. Sing penting makame jenengan uri-uri. Gara-gara kula viral es teh. Nasab niki dosa asik meneh Gus Kausar. TV niku moro, golek narasumber ning Madiun, golek narasumber ning Ponorogo. Apa benar Gus Miftah itu nasabnya Mbah Muhammad Besari? Kula jawab, ora mau akoni putune Mbah Besari ora apa-apa. Kok aku dianggap muhibin wae seneng.
Ning nyatane sing bangun makam ki ya aku, sing gawe hal gede-gede ya aku. Saiki kok malah rebutan ngurusi makam hanya perkara kota infak. Ayo, kowe sing krungu-krungu kupingmu panas karepmu aku ora urusan. Enak. Kula mboten urusan. Aku ora makoni mboten napa-napa. Lak versine Mbah Icuk niki sing diaturke teng kula. Miftah. Duwe Bapak Muhammad Muradi, duwe Bapak Boniran, duwe Bapak Usman, Jalal Iman, Nyai Madarum, Mbah Ilyas sing ganteng niku wau. Mbah Muhammad Besari. Lak sangka saking jalure Mbah Icuk niki wau, kula nomor 9 saking Mbah Muhammad Besari, nomor 8 saking Mbah Muhammad Ilyas sing ganteng niki wau. Mila lak kula niku ketiban ganteng, ya lumrah Mbah Ilyas kok. Tapi kula mboten gagas, diakoni apa ora ki aku ora gagas. Kewajiban kula niku bekti kali Mbah Besari. Jenengan mboten ngakoni kula mboten masalah. Tapi mbok yo aja rebutan perihal pengelolaan makam. Kowe lara duwe duit nggih ngurusi makam, ngomong. Kaya nyuwun sewu, Mbah Icuk. Gus, nika makame Mbah Anom Besari nyuwun dipun pager. Pripun? Nggih pun telase pinten kula sing dandani. Saniki mun dipager Mbah Icuk, sampun. Wow, Mbah Icuk dawuh melih, Gus, niki makame Mbah Besari mun sae. Makame Mbah Hasan Besari sampun dipager. Makame Mbah Ilyas dereng. Pripun? Nggih monggo dipager kula sing ragati. Aku kurang apa? Loh, kowe aja ngajari aku sabar, Bro. Aku iki dibuli wong sak Indonesia sabar kok. Lha wong kula niku gak ada prinsip kok. Aku lak mau dibenci karo wong, aku iki belajare karo babi. Kok aku mau wong siji loro, babi iki lho dibenci bahkan oleh satu agama. Tetap sehat, babi ini tetap lemu. Ngono kuwi ya ana sing bengok, berarti Gus Miftah kaya babi ya. Kula rasa kuwatan iki kita niki. Dadi nyuwun sewu, ayolah sing rukun. Piye-piye awake dhewe niki isin kali simbah. Kowe ora nganggep aku ora masalah. Niki nggih sadèrènge kula aturke teng Gus Kausar niki, mungkin tak selang-seling. Niki ngeten niki. Cara nampane santri ala Mbah Hasan Besari ingkang dipun serat kalian serat Ronggo Warsito yang menceritakan tentang bagaimana Mbah Hasan Besari niku nampa santri. Niki bahasane Jawa niki. Wone bahasa Jawa kuno niku terus diterjemahke niku kula wasake niki. Adat ingkang sampun kalampahan saben Kanjeng Kiai Hasan Besari anampeni murid enggal sedaya muridipun lami sami dipun kelempakaken perlu ditepangaken dhateng murid enggal ingkang nembe dhateng wau sarta dipun semerapaken akrapaning babasan. Dados tandu ing babasanipun para murid dhateng kancanipun. Naming kantun nglampahi dhateng dawuhipun Kanjeng Kiai Hasan Besari kemawon. Sarta lajeng sami keparingan nedha sesarengan wonten ngarsanipun Kanjeng Kiai. Sabibaripun nedha lajeng sami kedhawuhan maos kitab utawi Quran miturut punapa kesagetanipun piyambak-piyambak. Dadi ngono niki Gus, niki klasikal. Jadi Mbah Besari niku lak nampa santri niku santri lawas, santri anyar dikumpulke diajak mangan bareng. Bar mangan bareng, santri dites maca Quran, maca kitab untuk mengklasifikasi iki kelas piro, kelas piro. Itu sudah digunakan oleh Mbah Hasan Besari, Gus. Diajak mangan dhisik, bar mangan baru milih kelas, dites maca kitab. Niku Mbah Hasan Besari. Ngaten. Mila saniki ngaten mawon lah. Kula mboten urusan jenengan ngakoni kula napa mboten. Butuh kula niku namung bektos. Umpama ndelalah nasab kula niku encen bener sejarah niku kula putune Mbah Besari, kula nggih seneng. Umpama mboten kula nggih mboten susah. Ngaten. Ha anaga iki lho Miftah. Ora sang delok mbah-mbahku. Aku ora gagas. Mila kula matur le Bupati, Bupati, ayo umpama sok dadi bupati tenan. Ayo. Gelem ra gawe hal seperti ini tiap tahun. Kersa napa mboten? Kersa. Ah kersa sing nomboki aku.
Masya Allah. Kula pengen siji Mbak Besari, nomor loro Betara Katong. Kula matur lek Pak Bupati Lawas niki. Betara Katong niki kedah. Betara Katong niku sing bae ning Jazil niku wau, niku adine Raden Patah, Rajan Demak. Diutus teng Ponorogo, niku namine Lembu Kanigoro. Kenapa ke Ponorogo? Mergo Ponorogo niku waktu itu ada proses penghinduan oleh Ki Ageng Demangkutu. Sinten niku Ki Ageng Demangkutu? Niku abdi dalem Brawijaya. Tindak teng Ponorogo karena tersinggung dengan pola kepemimpinan Brawijaya. Lah teng mriki gawe reok ceritane. Akhirnya si Ki Lembu Kanigoro niku nyuwun sewu diutus tindak Ponorogo untuk mengislamkan Ponorogo. Niku jasane Betara Katong. Zaman niku namanya belum Ponorogo tapi Wengker. Lah, sejarah berikutnya pripun? Sebelumnya monggo kita dengarkan mau itu saking Buya Kafabi. Monggo Buya, aturan berkah Buya. Nggih, dawuh Buya. Mik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin al-Fatih lima khuliqa wal khatim lima sabaq. Nasir haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim. Wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Yang kita hormati bersama seperti yang disampaikan oleh Ibu Bati dan Gus Miftah, wabil khusus Bu Bupati, Gus Miftah, Gus Kautsar beserta Jazil, para kiai-kiai, para pejabat TNI dan Polri, para hadirin hadirat mudah-mudahan dimuliakan oleh Allah fi dunya wal akhirah. Akramakumullah fi dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Tadi kita mendengarkan panjang lebar dari Gus Miftah. Kita hadir di sini, harapan kita mudah-mudahan kita semuanya bisa meniru atau mentauladani almarhum Kiai Besari, Muhammad Besari apa? Kiai Ageng Muhammad Besari, dan mudah-mudahan anak turun kita minas solihin wa solihat. Amin ya rabbal alamin. Wonten dahipun Kanjeng Nabi, fa'alaikum bil jamaah, supaya kamu sekalian bergabung dan berkumpul bersama orang-orang baik. Jamaati ahlil khairi. Perlunya kalau orang itu berkumpul dengan orang baik, kalau kita salah ada yang mengingatkan. Kalau kita benar ada yang mendukungnya atau mendorongnya. Ada yang menasihati, ada yang mendoakan. Di dalam kitab Bukhari diterangkan ada malaikat berkeliling mencari ahli zikir. Ketika malaikat itu menemukan ahli zikir, nanti majlis ilmi, majlis sholawat, termasuk majlis zikir, maka malaikat tersebut mengundang malaikat-malaikat yang lain. Dan orang yang hadir di majlis demikian, dosa-dosanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak diragukan, kalau orang diampuni oleh Allah dosa-dosanya, maka orang tersebut akan dimasukkan di surganya Allah. Allahumma adkhilnal jannah, amin ya rabbal alamin. Dan orang yang hadir di majlis demikian
diberi pahala oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita semuanya diberi pahala oleh Allah, amin ya rabbal alamin. Tidak diragukan, kalau orang diberi pahala oleh Allah, maka oleh Allah akan dimasukkan di surganya Allah. Allahumma adkhilnal jannah, amin ya rabbal alamin. Dan orang yang hadir di majlis demikian besok oleh Allah akan dikumpulkan di surga bersama orang-orang yang baik, orang-orang yang sholihin. Allahumma adkhilnal jannah ma'ahum, amin ya rabbal alamin. Dan orang yang hadir di majlis demikian doanya dijabahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan doa kita dijabahi oleh Allah, amin ya rabbal alamin. Para hadirin hadirat, kita hidup di zaman yang serba keburukan-keburukan merajalela. Misalkan saja narkoba, minuman keras, judi. Kadang-kadang orang tua disusahkan oleh anaknya. Padahal anak itu oleh ibunya dirawat dengan ikhlas, dengan baik. Semenjak hamil, menyusui, meramut dan lain-lain. Ini bila mana anak itu tidak mengerti ilmu agama, maka anak bisa menyusahkan kepada kedua orang tuanya. Maka di zaman akhir ini supaya kita mondokkan anak. Di zaman akhir ini kita mondokkan anak. Misalkan Gus Miftah punya pondok, monggo putra-putra panjenengan di pondok akan datang pondokipun Gus Miftah, insya Allah gratis, bebas biaya. Gus Kautsar nggih ngoten, pondok Peloso. Lah anak dipondokkan menika supaya apa? Supaya akhlaknya baik, supaya adabnya baik, supaya bisa berbakti kepada kedua orang tua. Dan anak dipondokkan supaya bermodalkan takwa. Allah mengatakan wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa, supaya kalian berbekal. Dan sebaik-baiknya bekal adalah takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Takwa itu kesimpulannya hablum minallah, baik. Dia taat kepada Allah, dia beribadah kepada Allah. Kalau dia melakukan dosa, dia mau bertobat, dia mau istighfar. Dan hablun minanas, baik terhadap keluarganya, baik terhadap istrinya, baik terhadap anak-anaknya, baik terhadap lingkungannya, baik terhadap temannya, baik. Ini orang yang takwa. Ada sebuah cerita ketika sahabat itu berkumpul, datanglah orang tua. Dan sahabat tersebut tidak perhatian terhadap orang tua, tidak menghargai, tidak diberi jalan. Lantas kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laisa minna man lam yuwaqqir kabirana wa yarham shaghirana. Bukan termasuk ahli sunnahku, kata Rasulullah. Kalau bukan termasuk ahli sunnah Rasulullah, ini kan berarti kan buruk sekali. Ini kan jelek sekali. Seorang muda, anak muda tidak menghargai kepada yang lebih tua. Anak muda tidak menghargai kepada kedua orang tuanya. Anak muda tidak menghargai kepada gurunya dan lain-lain. Dan yang tua tidak sayang terhadap anaknya atau kepada yang lebih muda, tidak mau nasihat, tidak mau menuturi. Orang yang demikian bukan termasuk ahli sunnahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau ahli sunnahnya Rasulullah terhadap orang tua ini menghargai, ini menghormati. Terhadap yang muda ini menyayangi, menasehati, sayang. Orang yang demikian termasuk ahli sunnahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Maka di zaman sekarang kita perlu sekali memondokkan anak. Allah mengatakan wa tazawwadu fa inna khairazati taqwa. Supaya kalian berbekal dan sebaik-baiknya bekal ada takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan nanti ada buah takwa. Allah mengatakan inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya yang paling mulia di antara kamu sekalian orang yang paling takwa. Jadi artinya kemuliaan itu bukan ditentukan dengan nasab. Kemuliaan bukan ditentukan dengan harta. Kemuliaan bukan ditentukan dengan keturunan, namun kemuliaan ditentukan dengan takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan orang yang takwa segala urusannya dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jodohnya dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan orang yang takwa rizkinya dimudahkan oleh Allah sehingga tidak bisa diduga-duga. Ini merupakan janji Allah. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Kalau orang itu takwa kepada Allah, maka segala urusannya dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan rizkinya dimudahkan oleh Allah sehingga tidak terduga-duga, namun adatnya Allah. Umumnya orang sukses itu masaqat dahulu. Fa innamal usri yusra, innamal usri yusra. Kesuksesan itu harus dicapai dengan susah payah dahulu. Saya yakin Gus Miftah dulu masaqat ya. Terus Gus masaqat sangat. Sekarang yang ganteng, ya sugih, ya loman, gondrong, dan yang masih lagi insya Allah istrinya satu saja ya. Karena berarti terlalu sayang kepada istrinya tidak berani menambah itu. Dan orang yang takwa besok oleh Allah ditempatkan di surga. Ini kata Allah uiddat lil muttaqin. Bahwasanya surga itu diperuntukkan oleh Allah bagi orang-orang yang takwa. Kesimpulannya, kalau orang itu ingin bahagia, ingin selamat di dunia dan di akhirat, ingin mulia, ingin bahagia, maka rahasianya takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan orang akan bisa takwa bila mana orang mengerti ilmu agama. Silahkan menjadi dokter, silahkan menjadi insinyur, silahkan. Namun yang penting ilmu agama dibuat dasar. Ilmu agama dibuat dasar. Sebab bila mana ilmu agama tidak dibuat dasar, ini akan timpang. Ini akan timpang. Coba ajaran ilmu agama sangat luar biasa. Terhadap tetangga harus menghargai, harus menghormati. Terhadap tamu harus menghargai. Terhadap pemimpin ini harus kita harus menghargai, kita doakan. Mudah-mudahan Bapak Prabowo, Presiden kita, mudah-mudahan selalu oleh Allah diberi taufik dan dijaga oleh Allah. Mudah-mudahan Indonesia menjadi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Negara yang damai, indah, makmur, sejahtera, dan Allah mengampuni dosa-dosanya warga negara Indonesia. Amin ya rabbal alamin. Kata Imam Fudail bin Iyad, "Lau kanat li da'watun mustajabatun ma ja'atuha illa lil imam. Li anna sarhal imam amun. Idza sarhal imam sarhal ibad wal bilad. Wa idza fasadal imam fasadal ibad wal bilad." Kata Imam Fudail bin Iyad, bila mana saya mempunyai doa yang mustajab, bila mana saya mempunyai doa yang mustajab, maka doa ini akan saya khususkan untuk mendoakan presiden. Sebab bila mana presiden baik, maka negara akan baik dan rakyat akan baik. Namun bila mana presiden itu buruk, maka rakyat akan buruk dan negara akan buruk. Maka sebagai rakyat kita harus berdoa, mudah-mudahan pemimpin kita
Presiden kita selalu diberi taufik oleh Allah, diberi pertolongan oleh Allah, mudah-mudahan terwujud baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur bagi negara kita yang kita cintai. Dan orang yang mondokkan anak ini dapat pahala. Dan orang yang mondokkan anak rizkinya dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada cerita, ada sahabat matur kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, ini saudara saya hanya ngaji saja, hanya ibadah saja, dan saya yang membiayai." Apa kata Rasulullah? "Kamu dimudahkan rizkimu oleh Allah sebab kamu membiayai saudaramu yang ngaji. Kamu dimudahkan oleh Allah rizkimu sebab kamu membiayai saudaramu yang mengaji." Jadi saya yakin hal ini diadakan oleh Gus Miftah dengan biaya sendiri. Insya Allah nanti imbalannya berlebih-lebih ya. Mudah-mudahan diterima oleh Allah. Dan mudah-mudahan kita semuanya diselamatkan oleh Allah di dunia wal akhirah, amin ya rabbal alamin. Sebab tujuan hidup yang paling mulia adalah orang selamat, bahagia di dunia dan di akhirat. Dan untuk menuju ke sana, ini yang paling mudah kita supaya selalu berkumpul dengan orang-orang yang baik. Almar'u ma'aman ahab, ini hadis. Hadis ini ketika diterima oleh sahabat, maka sahabat sangat bahagia, sahabat sangat senang. Sebab hanya modal mahabbah saja, hanya bekal mahabbah kepada orang baik saja, orang akan mulia di dunia dan di akhirat. Mudah-mudahan kita semuanya oleh Allah diberi kebahagiaan di dunia wal akhirat, amin ya rabbal alamin. Dan mudah-mudahan kita semuanya oleh Allah diberi anak turun yang sholihin wa sholihat, amin ya rabbal alamin. Ada sebuah syair, ni'amullahi alal ibadi kathiratun wa ajalluha najabatul auladi. Nikmat Allah yang diberikan kepada hambanya banyak, namun nikmat yang agung adalah orang diberi oleh Allah anak yang sholihin wa sholihat. Maka bagi bapak dan bagi ibu untuk mempersiapkan generasi yang akan datang, untuk mengemban negara kita yang kita cintai, menjaga negara kita yang kita cintai, ini supaya anak-anak kalian dipersiapkan. Anak-anak kalian dipersiapkan. Yang penting ilmu agama dibuat dasar, dan juga mudah-mudahan dengan diadakannya hal ini, Indonesia yaitu oleh Allah selalu dijaga dan rakyat bersatu, amin ya rabbal alamin. Sebab kekuatan negara itu yang paling penting adalah bersatu. Kekuatan negara yang paling penting adalah bersatu. Bila mana negara itu bersatu, kompak, insyaallah negara Indonesia aman, amin ya rabbal alamin. Sekian, al-afwu minkum, ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon sekedap nggih, ini Presiden berkenan nelpon malam hari ini. Tapi, halo Dan, lewat telepon biasa aja, soalnya crowded banget, gak ada sinyal di WA. Oke, siap-siap. Oke. Jadi ini Pak Seskap tadi barusan informasi WA ke saya, Presiden berkenan menyapa jamaah malam hari ini. Lah, telepon WA nggak ada sinyal, dan pon rokok kere sinyal iki kepiye to iki? Nah. Zoom sudah? Zoom sudah masuk belum? Boten sakit Gus. Padahal kemarin dealnya itu sama itu loh. Niki kulo PA tadi udah 11. Mbahmu pakatan entek itu. Zoomnya lancar gak? Lancar.
Urung iso gini. Belum ada sinyal. Wes urung rezeki saya enteni. Selawati yo, selawati. Takai siki tak sir. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan taimatan bidawami. Bengok muaras-arasen Ki Ageng Besari ulama kang mulya Kiai alim murid Yai Donopuro para dzurriyah ayo rukun lan jejaga aja congkrah aja ribut aja nginong Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan taimatan bidawami mulkilahi. Masih nunggu ini. Do elingong iki jamane wis tuwa. Tuntunan agama do dianggep kuno. Lakonono ajarane wali songo sing ra kersa aja nyacat aja ngino sholawat Allahumma sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan taimatan bidawami mulkilahi ajarane wali songo warna-warna zikir talil kirim donga lakonono maca Quran lan sholawat kulinakno ziarah kubur aja nganti dilalekno Allahumma sholli wa sallim sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan taimatan bidawami mulkillahi ana carane dakwah kelawan budaya
kuwati ora krasa tuntunan agama bisa diamalno. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma bil milah. Belum join ya. Kumoyo ambil nunggu Ki Ageng Besari, ulama kang mulya, Kiai alim muridé Yai Donopuro. Para duriyah ayo rukun lan jejaga, aja congkrah, aja ribut, aja hina. Kan sakjane hal niku tujuane napa to? Akrifu angsabakum tasilu arhamakum. Awake dhewe gawe hal niku supaya iso nyambung silaturahmi. Ora kok malah ribut dhewe-dhewe. Niku mawon. Mila kaya nyuwun sewu menawi Mbah Yai Huda niku madhabe niku nggih namung ngaji, manate manjat ngaji. Sakniki awake dhewe ngaku putune Mbah Besari, tapi kowe ora iso ngaji, njuk ngopo? Nggih napa mboten? Malah sing gaweane ngaji mok musuhi. Mila kula rawuhke Gus Kausar niku supaya jenengan ngerti bilih wong mulya niku mergo ilmu. Mila dawuh Imam Syafi'i niku napa? Hayatul fata wallahu bil ilmi wattuqa. Idza lam yakuna la tibara lidati. Jadi niku mawon. Kula pengen Gus Kausar menehi semangat sambil niki kula nunggu mbok-mbokan nyambung kali istana. Soalnya kula matur kali Buya Kapape, Buya, ayo dongake Indonesia lah. Bener, kalau kita punya satu jatah doa itu mustajabah. Doakan pemimpin untuk maslahat. Enggak kok kemudian dicari-cari saja kesalahannya, dituduh yang enggak. Coba tuduhan terakhir nopo? Pak Prabowo pacaran karo Teddy. Kuwi nalare nang ndi gitu. Ngarani Pak Seskap Teddy gay. Niku nyuwun sewu. Itu bukan tuduhan yang ringan loh niku nyuwun sewu. Ini kalau bocah-bocah YouTuber sampai motong-motong kalimat-kalimat seperti itu diviralkan, itu undang-undang ITE loh. Itu lebih dari iyakum wadzonna fa inna dzonna akdzibul hadis. Itu fitnah sudah. Bukan hanya suudzon. Saya itu berteman baik dengan Seskap Teddy. Gus Kausar juga kenal. Beliau dulu juga menikah. Dari mana tuduhan tidak mendasar? Seskap Teddy adalah gay yang pernah dilakukan oleh umatnya Nabi Lut. Ya Allah. Wila nggih kebablasan to. Umpama ora seneng, ya wis. Mila kula matur to, dadi wong pinter kaya Gus Kausar supaya manfaat ilmune, utawa dadi sugih kaya Miftah supaya manfaat bondone. Kalau enggak jadilah orang baik. Kalau enggak bisa baik, diam. Bu, meneng. Diam adalah emas. Maka para suami istrinya minta emas, suaminya diam. Tapi nggih lumrah mawon jan Ibu ya. Wah Buya saya sangat. Sajene lak Syekh Mutawali As'arawi dawuh ngeten. Idza lam tajid laka haqidan fa'lam annaka insanun fasilun. Kalau kamu tidak ada orang yang menghasutimu, tidak ada orang yang membencimu, tidak ada orang yang memusuhimu, ketahuilah bahwa kamu adalah orang yang gagal. Maka saya punya prinsip, lebih baik dibenci, lebih baik dikomentari daripada tidak dilihat sama sekali. Wah, areng ngomentari aku ya aku tambah sugih repot men. Nggih kula tak nunggu weanan kali Pak Teddy muga-muga iso nyambung. Kita mintakan niki Gus Kausar untuk memberikan mawaid. Soalnya di dalam hal itu harus ada minha qiraatul Quran wal wa'duddini, harus ada nasihat-nasihat agama. Dadi lak kula wau wayud karufi manaqibul mutawaffa wa'duddin, ini tugasnya Gus Kausar. Gus Kausar kudu gelem, soalnya pun lunas, lunasan. Ngene. Mosok wau siang niku aku ngaten ning Jazil. Iki tugasku mung teko tok to iki, yo ora iso aku. Mike wis ngarep-ngarep nih. Nah,
Nggih. Mari sama-sama kita simak mawaid saking panjenenganipun Gus Kausar. Monggo Gus. Ngapunten ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'd la hawla wa la quwata illa billah. Para masyayikh, para kiai wabil khusus murabi arwahina simbah kiai kafah, para kiai-kiai ingkang minulya sedherek kawula Gus Miftah Maulana Habibur Rahman jenenge dawa wis muga-muga umure ya dawa rezekine ya dawa. Anten Bu Bupati sing sapa asmane? Nggih, keranten kula terakhir mriki niku tasih Pak Bupati. Nggih. Terus sakniki pun Bu Bupati. Sing paling penting mugi-mugi sedaya donga, sedaya panyuwunan, mugi-mugi estu-estu dipun ijabahi kalian Allah Subhanahu wa taala. Lan mugi-mugi kempal kita wonten dalu menika dalam rangka mengeti simbah Kiai Muhammad Besari, mugi-mugi estu-estu dados pakempelan ingkang dipun ridani kalian Allah Subhanahu wa taala. Lan mugi-mugi berkah barokah karomah simbah Kiai Muhammad Besari lumeber dhateng kula panjenengan lan anak-anak kula panjenengan sedaya. Wau sampun kathah dipun terangaken kalian Gus Miftah. Kula niku nggih tiyose nggih putune tapi kula nggih mboten patah paham. Nggih lah sing paling penting muga-muga simbah Kiai Muhammad Besari lan para piantun-piantun agung ingkang wonten Ponorogo mugi-mugi estu-estu mangestoni, estu-estu ndongaken lan nyarengi kita sedaya. Kula nggih nembe ngertos nyapa sebabnya Gus Miftah kuwi ngeblak bola-balik kok panggah. Kok panggah ya panggah urip lah pokok sing jelas nggih. Kula nembe sadar ternyata pancen Gus Miftah ada satu kesalahan yang harus ditobati. Untuk beberapa tahun terakhir ini Gus Miftah luar biasa mulai masalah sampai urusan selat. Makanya saya ini diganti jenenge Gus Miftah Al-Hormuzi. Tapi kenapa kemudian Gus Miftah tetap mampu bertahan keranten mboten keranten Gus Miftah luar biasa. Muga kula Gus Miftah nggih biasa-biasa mawon. Tapi karena ternyata ada para pendahulu kita yang sangat luar biasa. Sami mawon Mas Yokulo, Gus Miftah itu sama saja. Kami semua ini adalah orang yang lagi panen apa yang sempat diriadoi oleh nenek moyang kami. Kami adalah orang yang menuai apa yang ditanam sangat dalam di hadapan Allah Subhanahu wa taala oleh para pendahulu kami. Al-Imam Muhammad Ibnul Munkatsir mengatakan bahwa innallaha la yahfadhu bi rajul as-salih waladahu wa walada waladihi wa duwairat haulahu. Fama yazaluna bi hifdhin min Allah, fama yazaluna fi hifdhin min Allah wa sitri. Bahwa boleh jadi yang sangat luar biasa adalah Kiai Muhammad Besari, Kiai Ageng Besari. Tapi kesolehan beliau ini pada akhirnya mendapatkan satu balasan yang sangat luar biasa. Bahkan ketika masih di dunia itu sudah diberikan kepada keturunan-keturunannya. La yahfadhu waladahu innallaha yahfadhu birajul as-salih waladahu wa walada waladihi. Terus Gus Miftah niku dosane sing paling parah adalah ternyata wis 2 tahun gak ngekholi mbae. Itulah kenapa kemudian Allah kasih cobaan yang namanya
Ternyata ngoten faktori. Padahal kemudahan-kemudahan yang beliau dapatkan itu berkah karomah daripada koeste ya mbah-mbah. Dan kekaromahan atau kebaikan orang-orang soleh itu tidak kepada anak dan keturunannya saja. Bahkan keberkahan itu kemudian menyebar ke daerah yang ada di sekitar beliau. Makanya estu-estu mugi-mugi Ponorogo niku estu sae ini. Kula ki mboten gumun cara misale Gus Miftah niku wau dawuh bahwa aku iki masih bentukku kaya ngene tapi aku iku sugih. Kula ki mboten gumun. Keranten Al-Imam Ibnu Katsir dalam menafsiri ayat hatta idza ataya ahla qaryatin istad'ama ahla, itu menceritakan tentang perjalanan Nabiullah Musa alaihi salatu wassalam dan Nabiullah Khadir alaihi salatu wassalam, kemudian nyampe hatta idza ataya ahla qaryatin istad'ama ahla fa'abau ayyudayyihuhuma. Niku wis dawa nggih sampai enten keterangan wa ammal jidaru fa kana li ghulamaini yatimaini fil Madinah wa kana tatahu kanzul lahuma wa kana abuhuma shalihah. Walhasil ternyata perjalanan Nabi Musa dan Nabi Khadir ini pada satu wilayah di mana di sana ada satu tembok, ada satu pagar yang hampir roboh dan kemudian dibenahi oleh Nabi Khadir. Padahal dalam kondisi beliau berdua ini sangat membutuhkan makan. Minta makan tidak dikasih oleh warga, tapi beliau tetap membenahi itu. Ternyata alasannya wa amal jidaru fakana li ghulamaini yatimaini fil Madinah. Karena di bawah itu, di bawah tembok itu, di bawah pagar itu ada kanzul lahuma. Ada sebuah harta karun yang memang disimpan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menjadi hadiah dua anak yatim yang menjadi keturunan orang yang sangat saleh. Kata Al-Imam Ibnu Katsir bahwa ayat ini merupakan satu dalil ala anna rajul as-salih yuhfadhu fi dzurriyyatihi wa tashmulu barakatu ibadatihi lahum fid dunya wal akhirah. Maka kemudahan-kemudahan yang diterima oleh Gus Miftah, mohon maaf itu sama sekali bukan karena keistimewaan Gus Miftah. Yang harus beliau sadari betul dan beliau harus merasa dosa betul kalau sampai tidak mengadakan khol. Apa maneh kok khol arep ngrepoti bupati. Wes kleru banget kuwi. Wong sing duwe mbah dheke, sing panen dheke kok malah bupati ini kon urun, wis keliru banget niku. Dadi sing bener nggih pun ngeten iki, Pun. Yang bener sudah kayak gini. Oke, pun bener nih. Kayak kalau tinggali bupati nih, masya Allah. Ponorogo itu orang bupati, orang wakilnya kok malas kabeh. Mboten wow loh, wow. Aku kan lagi sempat panggil, sempat jagongan. Oke, walhasil, moga-moga kita semua benar-benar mendapatkan berkah beliau-beliau. Pelan-pelan kita ini mampu menirukan apa yang selama ini menjadi langkah perjuangan beliau. Wow, Mbah Yai Kafa dawuhaken bahwa ternyata panjenengan-panjenengan semua dengan hadir di sini ini menunjukkan rasa mahabbah panjenengan terhadap para ulama, terhadap orang-orang baik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan menurut Romo Kiai Kafa, panjenengan cinta tok, panjenengan mahabbah tok, panjenengan demen tok kalian para ulama, panjenengan demen tok kalih piantun-piantun sae menika, itu semua sudah nilai yang luar biasa. Kalau kata hikam ada istilah begini, li sadatun min aizihim aqdamuhum fawqal jibah illam akun minhum fali fi hubbihim aizzun wajah. Kita ini kan orang awam, kita ini wong biasa, awake dhewe kan duduk wong-wong sing cedhak mek pangeran. Cuma kita ini punya beberapa tokoh-tokoh, beberapa kiai-kiai, beberapa guru-guru yang saking istimewanya, kadang-kadang kita sebagai santri ini sangat siap. Kalau toh beliau-beliau menghendaki jalan, maka kepala kita sangat siap untuk menjadi pijakan. Kalau memang kita semua ini tidak ditakdirkan akan seistimewa Kiai Muhammad Besari, tapi
yakinilah bahwa dengan hanya mencintai beliau saja, mencintai ulama, maka kita semua akan mendapatkan kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Acara-acara kados dalu menika mboten masalah niki kholnya dilalah niku pas intisab kalih kula utawa kenasab kalih kula nyambung kalih kula atau tidak. Tapi khol para masyayikh kayak malam hari ini adalah acara yang sangat penting. Acara yang sangat luar biasa istimewa. Ngapunten nggih. Santri-santri, konco-konco, alumni-alumni min syattal ma'ahid dari pondok mana saja. Jenengan kami ingatkan bahwa kita semua mesti pernah baca bahwa sekelas para ulama-ulama dulu, beliau mengatakan bahwa kita ini ngaji fikih saja atau bahkan ngaji hadis saja. Kalau redaksinya begini, itu kan yang dahulu kan Abul Faraj Ibnul Jauzi. Beliau mengatakan bahwa ra'aitu al-ishtighal bil fiqhi was sama'il hadis la yakadu yakfi fi salahil qalbi. Mohon maaf, konco-konco kadang-kadang alumni-alumni anyaran, kiai-kiai anyaran. Jenengan-jenengan ini harus benar-benar paham bahwa jenengan ini mek ngaji takrib tok. Jenengan niku mek ngaji wahab tok, ngaji mahali tok. Atau jenengan itu buka ilmu-ilmu hadis tok. Misalnya jenengan buka Bukhari lah Muslim tok, la yakadu yakfi fi salahil qalbi. Itu tidak cukup untuk membuat kita ini terbangun menjadi pribadi yang baik. Illa ayyum zaja biraqa'iq wa nadhar fi siyari salaf as-salihin. Kecuali mulai jenengan campur, mulai jenengan ramu, jenengan juga harus baca kitab-kitab yang kemudian mampu meluluhkan atau mulai ngelemesne ati panjenengan sedaya. Dan kemudian mulai mendengarkan sejarah-sejarah perjuangan para masyayikh-masyayikh dahulu kala. Al-Imam Al-Ghazali mengatakan bahwa la syai'a anfa'u lin nafsi min sama'i ahwali syuyukh. Kalau redaksinya dalam kitab Ihya itu min sama'i ahwalihim wa mutala'ati ahbarihim wa maganu alaihi minal jiddi fil ibadah. Bahwa bagi kita nun sewu nggih, misalnya kados kula niku kan kathah salah iki, kathah dosane. Artinya bagi kita orang awam sing jujur-jujurane, mulai isuk mau sampai bengi iki awake dhewe nglakoni barang apik, awake nglakoni barang sing kira-kira Allah taala duka, iku akeh ndi? Saiki tak takoki, awak dhewe iku taat mulai subuh mau sampai jam iki, taat mbek maksiat, iku akeh ndi? Oke, ngono lho, kula seneng ngoten ngaku wae wis gak usah malah padha padange iki. Lebih banyak mana kita melakukan hal-hal yang kira-kira diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala kambek nglakoni barang sing ketoke ngedohno awake dhewe mbek pangeran. Sebagai orang awam kayak kita, maka tidak ada yang jauh lebih mampu untuk kemudian menata hati kita, untuk memperbaiki diri kita pelan-pelan kayak selalu mendengarkan, melihat apa yang menjadi sejarah-sejarah para kiai-kiai, para ulama, para aulia. Entah itu ibadahnya, entah itu perjuangannya, entah itu pengabdiannya, dan lain sebagainya. Karena itu semua luar biasa betul. Makanya Abul Faraj Ibnul Jauzi kemudian memberi alasan, li'annahum tanawalu maqsudan nakal. Waharaju aniswa minal af'al. Beliau itu kayak nuwun sewu nggih, kados misalnya para masyayikh kita, para kiai-kiai kita. Sudah enggak usah jauh-jauh, yang ada di depan kita saja misalnya kayak Mbah Yai Kafa,
Iki kiai tenan, ojo ngawur kowe, iki kiai tenan. Orang-orang kayak beliau-beliau ini saja. Apalagi mohon maaf misalnya kados Mbah Yai Mahrus, kados para masyayikh terdahulu. Beliau-beliau ini enggak kayak kita. Ini jujur-jujuran nih. Sampean kui misale ndres Quran sa'rai, sampean ngerti sa'rai enggak? Sahalaman. Sahalaman ya. Sampean ndres Quran sahalaman, kambek dolanan TikTok sak jam setengah. Atimu tumani nanti. Gak jujur ya. Oke. Nah, kan padha to ndak dhewe. Bapak-bapak jenengan misalnya jenengan maos manakib atau jenengan tibaan, jenengan maca dalail utawa wiritan, katakan 15 menit, kambek ndelok bal-balan 105 menit, atimu tumani nanti. Ngono to. Jenengan ningali to, Bu? Ningali, oke. Lagi artinya apa? Karena apa? Karena tadi itu kita ini belum haraju an suaril af'al al ma'mur biha ila dzauqi ma'aniha wal murad biha, kalau kata Abdul Faraj Ibnul Jauzi. Karena kita ini melihat ibadah, melihat sholat, puasa, itu semuanya masih tanggung jawab, masih beban. Belum kayak beliau-beliau. Beliau-beliau itu adalah orang yang sudah benar-benar menikmati dengan itu semua. Sampeyan tahu krungu, ana wali kuwi sewengi sholat itu sampai 200 rakaat, 300 rakaat. Coba bayangkan dengan kita yang baru-baru saja ini diperintahkan atau dianjurkan untuk tarawih saja, kita pasti cari musola yang paling cepat imamnya. Loh, nggih mboten? Ana musola loro atau ana masjid loro, sitoke cepet, sitoke rodok lambat. Sampeyan pilih ndi sendiri? Cepet. Kenapa itu? Ya karena kita masih seperti itu. Makanya muga-muga barokah awake dhewe kayak acara malam hari ini, moga-moga terpupuklah rasa mahabbah kita terhadap orang-orang seperti itu. Dan membuat kita kemudian memiliki kemudahan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Syukur-syukur alon-alon awake dhewe mulai iso nerone apa yang selama ini dilakukan oleh beliau-beliau itu. Allahumma, kula terakhir namung badhe matur, badhe negesi malih napa ingkang dipun dawuhaken Mbah Yai Kafa kala wau, bahwa nuwun sewu para ibu, para bapak, khususipun ibu. Kula lek bapak niku mboten patek yakin, karena mung kula bapak-bapak niku mboten patek penting. Saestu bapak-bapak itu dalam kekeluargaan monggo kula mboten muktabar sama sekali. Sampeyan Pak pengen buka sate, moro-moro asar-asar metu ning Kota Ponorogo, ibumu pengen pangsit, artinya bojomu pengen pangsit, sidane nyate apa mangsit? Oke, artinya sama ini gak penting blas, paham ora belas gak penting. Makanya kula sing paling penting ibu-ibu, jenengan-jenengan ingkang kagungan putra-putra ingkang di usia-usia mondok, tulung kanthi sanget. Ini demi kemaslahatan kita semua. Tulung kanthi sanget. Putra-putra panjenengan jenengan celakaken dhateng para masyayikh, yen celakaken dhateng para kiai. Mugi-mugi putra-putra panjenengan sedaya mawon mugi-mugi dados jariyah panjenengan wonten ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Saestu ampun sampai terlambat, ampun sampai telat. Muga-muga putra-putra panjenengan kabeh dadi bocah-bocah sing apik, dadi bocah-bocah sing shalih, dadi bocah-bocah sing shalihah. Saestu jenengan wau didhawuhi kalian Kyai Kafa. Kata-kata jenengan mirengaken, jenengan hayati, jenengan amalaken. Termasuk didhawuhi Gus Miftah, mau kondongane Pak Presiden, malah jere arep telepon barang. Bah aku padahal siap-siap loh. Kapan maneh telepon Pak Presiden? Ternyata gak sido. Sebabnya Ponorogo gak duwe sinyal. Pilihannya kan lho, Ponorogo gak duwe sinyal, paketane Gus Miftah entek. Sing paling mungkin sing ndi kuwi? Ponorogo gak duwe sinyal. Karena pilihannya mek kuwi tok. Pilihannya Ponorogo gak duwe sinyal, apa paketane Gus Miftah? Entek. Lah kan yo gak paham aku sing anu ndi kuwi. Tapi memang ngoten, nuwun sewu nggih. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuhaken bahwa arba'atun min huquqil muslimina alaik. Ada 4 kewajiban kita sebagai sesama orang Islam. Yang pertama adalah antu'ina muhsinahum wa an tastaghfira limudhnibihim wa anta da'wa limudabbirihim
kemudian terakhir wa antuhibba taibahum. Sama nih Islam gak? Sama tasik Islam to nggih? Oke, dawuh Kanjeng Nabi, wong Islam itu duwe 4 kewajiban. Ada 4 keharusan bagi orang Islam. Yang pertama adalah antu'ina muhsinahum. Kalau ada orang punya niatan baik tentang apapun itu, maka sampean sebagai orang Islam berkewajiban untuk sebisa mungkin ada, sebisa mungkin hadir dalam rangka mensupport, memastikan bahwa kebaikan itu pada akhirnya terrealisasi. Sampeyan kuwi nek iso nek dadi wong Islam, nek enek wong pengen apik, duwe niatan apik, sampeyan hadir untuk menolong itu semua segera terwujud. Yang kedua, antastaghfira limuznibihim. Kalau di antara kita ternyata masih ada yang melakukan hal-hal sing kados wau dipun dawuhaken Mbah Yai Kafa misalnya, masih ada ternyata yang tergoda hal-hal yang memabukkan atau yang lain kata niku kan sengketok nggih. Cara Gus Miftah mau medeni Gus Miftah mau asline omongane. Di antara penyakit kiai, ngapunten Kiai, niki kiai-kiai amatir ya mboten nuwun sewu. Ngapunten ya mboten. Agak sida wis aku golekne contoh. Piye, tapi aku kadung pengen ngomong ya. Lagi kiai-kiai seneng buri sing rada amatir ya sing sekelas saleh kula niki. Di antara penyakit kiai, kata Imam Malik bin Dinar, tidak ada di antara iki, mohon maaf ini khusus kiai nggih, sampeyan enggak patek kiai aja mok terus ning ngomong iki ya. Ora usah mau bahas mana ya gak usah mau share. Iki sing oleh ngomong sing wis rada setengah kiai. Di antara manusia ini tidak ada yang paling mudah dipecah dan paling mudah hasud melebihi ulama, enggak ada. Yang paling gampang iri, yang paling gampang hasud, yang paling gampang geger, itu kiai. Dan itu penyakit itu. Masih mudah, mohon maaf ini, masih mudah yang kayak tadi itu. Misalnya, neng ini usum otok gak sih? Sama ngerti otok gak? Dadu. Tasih wonten nggih? Oke. Atau apalah. Itu masih mudah sekali untuk kemudian diantisipasi. Sing paling angel itu adalah penyakit-penyakit sing model ngoten niku. Kakek contoh ya misalnya. Bu PJ Bupati itu misalnya sowan ke satu kiai tapi tidak sowan ke kiai yang lain, geger apa ya? Tapi sampean kok ngrasani, paham ra? Kualat awakmu. Durung dadi kiai masalah awakmu, paham ra? Maka ketika masih ada yang melakukan hal-hal yang jauh dari apa yang diarahkan atau ditata oleh Allah Subhanahu wa taala, diatur oleh Allah Subhanahu wa taala, maka kewajiban kita sebagai orang Islam adalah saling memohonkan maaf. Istighfar. Kan sampean wong NU to, biasa to. Astaghfirullah lil mu'minin wal mu'minat. Astaghfirullah lil mu'minin wal mu'minat. Itu memang kewajiban kita sebagai sesama orang Islam. Yang ketiga adalah antad'u limudabbirihim. Cek.